sitä sinne luottaa kyllä. Seda nilki panen ka sinna vahele. See nilk on ilus haljas. Ja see on täiega arvas. Seda ma nii palju ära annud juba kõikide sõpradele. See ma kunagi Eestis tõin kaasa, kui tulin. Seda nilki lükka sinu vahele, jah? See on liiga suur kivi. Ja see on liiga suur kivi. See on teist pool aega, ei ole kuskit mulda kaevata või? Ei. Sipulad võtan mullast välja. See mulde ei kõlba sulle või? Näita. Kõlbab kõik mulle.